Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman dimanapun Anda berada, selamat datang dan selamat bergabung kembali di sini. Kami seperti biasa, saya hadir kembali di hadapan Anda, akan berbagi sedikit informasi yang menarik dan tentunya bermanfaat seputar dunia kesehatan dan pengobatan. Saya ucapkan banyak terima kasih buat teman-teman semua yang telah menyimak video ini. Tontonlah sampai dengan selesai agar tidak gagal paham tentang apa isi video ini. Pada titik ini saya akan berbagi sedikit informasi tentang cara bagaimana mengobati batuk-batuk, batuk menaun atau batuk kering maupun batuk berdahak. Cara ini sudah digunakan orang-orang zaman dahulu untuk mengobati masalah macam-macam batuk. Yang kita gunakan tidaklah sulit. Bahan yang kita butuhkan ialah yang pertama jahe dan lengkuas, dimana jika kedua bahan ini disatu padukan sangat ampuh untuk mengobati batuk menaun, batuk berdahak maupun batuk kering. Bagaimana cara penggunaannya? Tontonlah video ini sampai selesai. Sebelum lanjut, bagi kalian yang baru bergabung dan belum berlangganan dengan channel ini, Anda bisa berlangganan terlebih dahulu dengan cara menekan tombol subscribe di bawah ini dan nyalakan tombol loncengnya agar Anda tidak ketinggalan video-video terbaru tentang dunia kesehatan. Kita lanjut ke cara penggunaannya. Kupaslah jahe dan lengkuas. Setelah itu iris-iris menjadi beberapa bagian. Jika sudah, rebus dengan 2 gelas air hingga tersisa 1 gelas. Jika dirasa sudah cukup, lalu saring dan minumlah selagi hangat. Anda bisa meminumnya 1 kali dalam sehari. Minumlah secara rutin, insya Allah penyakit batuk-batuk, batuk menaun maupun batuk kering akan segera sembuh total. Dan saya anjurkan sebelum Anda meminumnya, Anda berdoa terlebih dahulu agar mendapatkan hasil yang maksimal. Demikianlah informasi tentang cara mengobati berbagai macam penyakit batuk. Semoga informasi atau tip ini bisa bermanfaat bagi kalian semua. Dan jika ada kritik dan saran, bisa isi kolom komentar di bawah ini. Dan saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.